Yun. Oh my God. Yun. Patricio, pass to Westbrook. Westbrook tulog ka doon, sinitira ng 3. Peke lang yun. Tira, pasok! 2 points by John Ray. Tulog ka, Jonski. Pass to Sakuragi once again. Tumira ng 3. 3 points by Sakuragi. Okay, lagyan ka lang kay Sakuragi. Pakita mo, ha? Sabi ni Sakuragi, lintik lang ang walang liit. Alright, here we go. Sakuragi. Sakuragi, nag-pick. Tibira. Pasok. 2 points by Sakuragi. Ang galing doon. Wow, layup. Ay, nahugay. Aba, lalingan dito! Nasasakot ko! Subukan mo, hugayin yan! Tuloy natin, tuloy ang laban. Susubukan nyo ulit. Anton, Bitin. Pass to Patricio, to Sakuragi. Sige, yun na. Tirahin mo! Sige, tira mo! Pasok! Tira! Ayan. Ayan na, pato Patricio, naaga ni Patricio. Patricio, nagagawan sila. To John Ray, tira 2 points. By John Ray. Ang galing ni John Ray, pass to sa kabilang barangay ulit. Sige, tuloy! Tuloy! Patricio! Sige, dito ka huwag yung repe. Tuloy lang! Anton Didi, tinira! 2 points by Anton Didi. Tinira, 2 points. And sa muna sa buzzer. Group tinira, wala hindi pumasok. Magnum wrestling yun si John Ray! Basketball to wrestling, Troy. 7, here goes John Ray pass to Lance
Patricio. Here we go. Pinasa kay Lance. Lance, tinira. Pinasa kay Patricio. Patricio, big to Sakuragi. Sakuragi, tinira ng 3! 3 points! Alright, Sakuragi. Yan, may music. Very good. Walang lalapit mga kaibigan. Huwag mo kayo. Si Westbrook, kaya tinitribol, inaagol na naman ito. Sige, subukan mo. Masasapakan niya, tinitribol. Ito, Patricio. Patricio sa Sakuragi. Sakuragi, foul! Foul! Alright. Tumira. Wala. Ay, sayang. Tumira ng isa ulit. Alright, sumisipat. Tumira. Wala. Hindi pumasok. Isa ba? Laso. Ay, sayang. Wala pa rin. Sunto ka na! Ayan na! Wala pa rin. Ang itinira na Andres. Oh! Wala. Pinapos. Ayan. Good number. Ayan. Madadapa na rin siya. Nag-wrestling silang dalawa ni Lansing. Ayan na. Dalawa. Tinira! Pasok! 2 points by Patricio. The Coffee Prince. Kamay dito. Alright, here we go. To Sakuragi. Sakuragi. Naglalakad ang pusa. Patricio. Ayan, Patricio. Pass to Anton Titi. Tira, pasok. 2 points. Ayan, paalala po. Gusto po tayo. Alright. End of the 5th quarter. Ay. 3rd quarter pala. Sorry.